Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa Garo Reporter channel-ona, aro na·simang sakantina Garo Reporter channel-ni nambegipa salamko on·chengna gita kusi ong·bea, sakantinan salam. Mingsako u·iatchina gita namnike na·simang sakanti pangnan angna ka·saanikoba mesokenga aro na·simang sakantini dakchakaniko man·rongenga. Uandake apsan da·aloba na·simangni ka·saaniko aro na·simang sakantini dakchakaniko on·pachina angni mol·molani aro man·genchim ong·ode man·a dipet na·simang ia video-ko share ka·na gita jotton ka·bo na·simangni ripengrangna aro na·simangni channel-rango na·simang share ka·na gita man·gen, na·simangna anga free permission-ko on·atpaenga. Jemangan share ka·na gita sikachim na·simangni channel-rangoba share ka·atna gita man·gen. Da·ode main topic-ona an·ching re·baskanaha. Ian me·chikma saksa gimagipani bidingo na·simang thumbnail-o nikmanaha. Ia me·chikmara banoni ong·achim, basakoni gimachim, an·ching joljol knangskana. Ia me·chikara Imtili songni ong·a. Ia me·chikni bimingko Nibina J Marak, bilsi 40 gapjok. Bio degipa sakbri dongaha. Bini segipa Drowin W Marakni aganani gitade, February 2 pringni 8 bajimangoni bini jikgipa Nibina J Maraka nokoni ong·katangaha. Nokoni ong·katangaonin da·alona kingking nokona re·bapilkuja ine bia aganaha. Bia dingtang biaprangchi re·e doe sandianiko dakenchim ong·omingba an·tangni jikgipa Nibina J Marakko da·alona kingking man·kuja. Bachin re·anga, banon donga, iako bia da·alona kingking ma·sikujaenga. Iani bidingo na·simangni area-rango, na·simangni songrango ia me·chikmani donga cha·anirangko nikgenchim ong·ode, na·simang screen-o nikenggipa ian mama tanggipani nambar ong·a aro segipani nambar ong·a. Ia nambar ge·gnio jeoba na·simang phone ka·e miknara ta·raken uiatpachina aro nikgenchim ong·ode rim·e miknara donsopachina. Ian bon·kame angni mol·molanide na·simang jeo nikgenchim ong·omingba angni photo-ko name dake nie ra·eming na·simangni phone-rango screenshot ka·e ra·e miknara na·simang screen-o nikenggipa contact number-na uiatpaode ba call ka·atpaode ba ma·siatpaode na·simang sakantiko mitelbegen. Ge·gipin video-rango na·simang sakantiko grongtainajok, sakantinan.